I think arbiɛ la tɛkɛ jɔw mi wee kään cia liŋ ɛ gɔaa bia jɛ lar mi kɔ arbiɛ la tɛkɛ jɔw. Mɔyɛ ŋä kɛ tham. Mɔyɛ ŋä kɛ tham. Mɔyɛ ŋä kɛ tham. Mɔyɛ ŋä kɛ tham, mɔyɛ ŋä kɛ tham. Music kɔn in tuɔ cɛ rɛ mi cɛ kɔn kuɛn kä video jol mɛ kiri video jol mɛ kiri jɛ bɛ nyuɔ kuɛn. Music tuɔ rɛy lɔkä. Ci na ci kɛ yiethin kɔ la kuan ni guana ci tuɔ tuɔ ti rɛsɛlɛ man jɛ lat. Rɛy lɔkä ci na ci kɛ yiethin. Ci White Army kɛnɛ IO ca ko̱riɛn mi gɔaa ca tɛrɛ kɛn ca ko̱r mi gɔaa ca tɛrɛ gatkun. Ca tɛrɛ kɛn gɔaa ca tɛrɛ dee diak ca tɛrɛ dee diak kä tɛ media kä bä kɛn. So ca ko̱r mi gɔaa ca tɛr a gatkun kä IO kɛnɛ White Army ca ko̱r mi gɔaa lɔŋ ca tɛr kɛn. Cu lɛm nä dee wä dɔŋ ba rɔ nyɔ ben jɔ ba rialikä bikɛ bok kɛ tayara ba rɔ nyɔ rialikä, yes, dɛr tuɔ. Bä kɛn mi ca kɛ tiamɔ la wa rɔ nyɔ ben kɛ tayara kä la wa rɔ nyɔ ben ŋuan ŋa̱cnɛ jɛ nɔn canɛ kui̱c. Ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal. Ɛn wä nɛnɛ ɛn kum bɛ rɔ nyɔ ben jɔw. Ko̱r mi la lial nɛnɛ jɛ la lial nɛnɛ kɛ jɔw. Mɛnɛ kɛ lial jɔw nɛnɛ ɛn dhɛn bal ni yië kɛ ko̱r mɛ. Ɛ ko̱r mɛ ikɔn ɛ mɛ tɛ̈r nɛ pa̱ny kɔn. Ɛ ko̱r mɛ tɛ̈r nɛ pa̱ny kɔn mɛ can tɛ̈r kɛ kua. So kua bäk raan nɛ jiɛp nɛ kɔn kɛn kua la bɔt kɛ ŋa ŋun 20, ŋa ŋun 40, ŋa ŋun 100, ŋa ŋun 300. Jɛn te tɛ̈r nɛ ko̱r nɔ. Kä lua̱nɛ kɛ kä lua̱nɛ gaat nɛ ti kɔn in ti ca nä ko̱r ka rɛn nä lua̱nɛ rɛn nä gaat ni kɔn kɛn rɛn nä män. Ci la nɛn yɛ la jakä yow män ni nyin ŋuan kɛn dhɔl ni nyin ŋuan kɛ wun ni nyin ŋuan jakä yow kɛ wun cɔal ɛ ruɔt can kɛ ca tɛr ram mi gɔaa mɛ la cuŋ ŋuak kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kɛ pɛl. So bɛ kä wä thur kä bɛ ci wä nak wä lat. So ti diaal ci gɔw wä kɔn. Gɔw kä kɛ kɔn cikɛ gɔw kɛ ti nyin gɔw. Gɔw kɔn ko̱r ɛmɛ ca tɛrɛ lɔk ɛmɛ ko̱r mi gɔaa. Ko̱r ni diɛn ko̱r Nasir diɛn ko̱r Wulaŋ. Taban ji̱ Nas la bun ama yɛn jɛ ji̱ Nasir lakin ko̱r Wulaŋ. Ko̱r Wulaŋ bä cɛ wä gɔaa bä ko̱r Wulaŋ kɛ ŋuɛnɛ bä. Wɛnɛ cɛ wä nɛ gɔaa bä ko̱r mi cɛ ay tɛr. Ɛn a duŋ cɛ bɛy de jɛ that mean cɛ wä nɛ gɔaa ko̱r ɛmɔ. Ɛmɔni ko̱r Wulaŋ bä cɛ wä gɔaa. Banɛ ji̱ Wulaŋ banɛ kɛ jiö nɛnɛ congratulation. White Army bumɛ IO biba banɛ lɛl nɔnɔ wunɛ kɛn ɛn to da̱rɛw. Jäl kɛ kɛɛl bumkɛ kä Nasir kä bumkɛ rɛy lɔkä. Ko̱r rɛy a tɛr rɛy lɔkä. Cɛ kɛn ji̱ kumɛ cɛ kɛ mök kɛ tharɛ. Kä diɛw in diɛw wä jɛ bɛ tɛkɛ bärgɛdiɛ kɛ bɛ tɛkɛ jɔrɔl mɛ ca guec. Cäŋ bɛ lɛ cäŋ cɛ bi la jɔrɔl cäŋ. Lakin bɛ la nɛ jaŋ ko jaŋ nuɔrä. Ko mi ca nɛ wur nuɔrä mi a noŋ a jaŋ mi ca nɛ jɛ ca nɛ tɔy piny ya min ca nɛ jaŋ nään ko la buɔn tɛ nuɔrä mi a nä no. Ko nɛ buɔn tɛ ka lɔ ko mi a nä bɛ kɛɛl kɛ kumɛ no. A jaŋ mi ca nɛ jɛ nä kui̱ mi a jaŋ. Ca nɛ näk ni nuɔr na ni jaŋ. Mi ca nä kui̱ mi ma dhol pan ka ca nä kui̱ mi. La dak nɛ la mi jaŋ nak ni jaŋ ca näk nɛ la. Ca näk nɛ wula kä mi nak nɛ wuthiaŋ ca näk nɛ wuthiaŋ nak ni jaŋ ca näk nɛ wuthiaŋ nak ni jaŋ. Kä mi ca nä kä Wulaŋ. Ci Wulaŋ diw ga̱a̱c nan mi ca jɔrɔl nä nak nɛ jɔrɔl jäŋ cɛ nuɔr cäŋ nuɔr. Cäŋ nɛ ŋa roth may mi ɛ ben mi a wä nɛ wun mi dit diet wee tɛk a roth mi jaŋ mi a nä. Ca dee wä tɛk a roth may mɔ wur ciɛ läŋ mi ca nä no. Kä mi ca nä nɛ ko̱o̱r wɛ̈ kui̱ mi ca dee wen tɛkɛ wur mi ca lɛ ko̱o̱r wɛ̈ mi a nä kä lak no dee nɛ wä tɛk wur mi tɛk jaŋ mi a lɛ ko̱o̱r wɛ̈ mi a nä. Kä mi ca but nɛ nɛ tɛkɛ Rɛgaay Kuk mi a nä. Ca dee wä tɛk Rɛgaay Kuk mɔ wulɔk kä mi a nä no ba nɛ wee tɛkɛ wur jäŋä mi ca lɛ. Tɛkɛ wur jäŋä mi ca lɛ Riɛgaay mi ca nä. Tɛkɛ wur jäŋä mi ca lɛ Riɛgaay mi ca nä. Den ba la buɔ̱n inɔ news kɔn ba la buɔ̱n kä news kɔn. Kä mi wa nä mi wa bi nä rɛy Gaajaak. Banɛ wen nɛ tɛkɛ wur jäŋä mi ca rɛy Nyakiɛɛr kä tɛ wur jäŋä mi ca Lol Nyakiɛɛr mi a nä kä Gaajaak. Tɛkɛ wur jäŋä mi ca lɛ Lol Nyakiɛɛr kɛ wur jäŋä mi ca rɛy Nyakiɛɛr. Ɛ ca nä rɛy Gaajaak. Canɛ mi la bä tɛ wur Gaajaak mi ca lɛ Lol, mi ca lɛ rɛy Nyakiɛɛr kɛ wur jäŋä mi ca lɛ rɛy Nyakiɛɛr no. Kɛ rɛy Gatkuoth wur cɛ wur nuɔrɛ wur jäŋä. Canɛ mi la bä ni nɛ tɛkɛ wur jäŋä mi ca nä kä Bintiu mi ca lɛ Pul Jaŋ no. Wur nuɔrɛ mi ca lɛ Pul Jaŋ no. Banɛ wur jäŋä mi ca lɛ Pul Jaŋ. Banɛ wur jäŋä mi ca lɛ Pul Jaŋ a jɛ ni ca nä kä Bintiu. Mi wanɛ wä nä kui̱ mɛ nɛnɛ wa wä nä kui̱ mi. Kui̱ mi wä kä gar lɛr mi ba ci lar kɛn mi wa lar nɛnɛ wur mɛ bi dee wee wur mɔ. Ɛ wur jäŋ ɛ ciɛ wur nuɔrä. Kɛ ɣöö lɔcɛ ɛ jaŋ kä puɔ̱nydɛ ɛ nuɔɔr, that's it. Thilɛ maar kɛ kɔn lɔcɛ kɛɛliw mɛ lär mɛ lär kɛ lär kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Nyin kä ti gɔw diaal lär kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Gaat kɛ tekɛ rɛ ja̱a̱nä. Nyin kä ti gɔw lär kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. So ciɛ wutdan ciɛ raandan. Bärgɛdiɛ jäŋä mɛ ci tɔɔyɔ ma jaŋ mɛ ci te rɛy nuɔɔrä. Ɛ ca nä. Kä banɛ cɔl ɛ wut jäŋä ko cäŋ nɛ ciöl thɔn ba lo̱o̱ pithɛ nuɔɔrä. Ciöl thɔn ba lo̱o̱ nan pithɛ nuɔɔrä jɛn pithɛ rɛy nuɔɔrä kä pithɛ nuɔɔrä. Kä rɛ ba cɔl rɔɔdɛ ciöl thɔn ba lo̱o̱ te bany jɛn ɛ jaŋ. Kä wut nuɔɔrä. Ɛ rul nyi nan pithɛ kɛl kɛ nuɔɔrä te kɛl kɛ nuɔɔrä kä jɛn pa̱ny ɛ tɛt. Ko cɛ wä ja̱a̱nä. Te di mɛn ɛ jaŋ. Bä ba la nak kä kɔn jɔrɔ ba la no̱o̱ŋ kɛ ba nä ba cɔl ɛ jaŋ. Cäŋɛ nɛ ka do̱r ki̱ wur mi wa wä no̱o̱ŋ nɛ ka do̱r ki̱ wur mi ca nä ko̱r bi kä na jɛ kui̱ ja̱a̱nä bä da jiɔk ka do̱r ki̱ wur mi jaŋ. Ɛ ka do̱r mi jaŋ ciɛ ka do̱r ŋäc nɛ ciɛ ka do̱r inuɔɔr. Ciɛ ka do̱r mɔ wur nuɔɔr mɔ wur pa̱a̱n ŋa̱k lo̱w ka do̱r mi jaŋ nɛ anɔ bä na jiɔk ka do̱r ki̱ wur mi jaŋ. Mɛ daw ki̱ wur in ja̱a̱ŋ mi tɛ gat yɛ daw ki̱ wur in ja̱a̱ŋ kä ba wä kɛ gat ja̱a̱ŋ tɛ kɔ ya daw kɛ ki̱ wur cɛ thuɔ̱k. A jiɛn dee lar yɛn ɔ. Kä mɛ a dapɛ kä dɛɛŋ kä Bitiw. Ma bol mɛ a dapɛ kä dɛɛŋ mɛ a nä ba wä ja̱ŋ mɛ a dapɛ kä dɛɛŋ kä Bitiw. Kä mi no̱o̱ŋ jɛ nyuɔ̱ŋ thɔŋ mi ba wä tɛ wä tɛ kɛ wur jäŋä nyuɔ̱ŋ mɛ a nä tɛ wur jäŋä bä cieŋ kɛɛl kɛ nyuɔ̱ŋ mɛ a nä. Gat mi la bɔ tɛ wur nuɔr mɛ a nä. No, wur jäŋä mɛ a nä. A ko Nasir cɛ gɔaa walɛ mɛ kä ko̱r lɔkä cɛ wä gɔaa. Min kɔn lar jɛ nɛn tɛ mɛ la ti di̱i̱t nyin tha̱a̱ŋ nath. Ka̱raŋ liŋ. Cä wee nɛnɛ a i̱ ɣöö bi ka̱raŋ ni a i̱ ɣöö ŋa̱c jɛ nɛnɛ cɛ jiö bi jiö nyä pek bi ka̱a̱ŋ ni walɛ. Dee kɔn la pa̱r ɣöö ŋɔ̱a̱c a cuɛr a i̱ ɣöö liŋ bikɛ ŋɛ̈ɛ̈ny bikɛ pua̱a̱r bikɛ pua̱a̱r. Kä lar kɛ ni kɛ thuɔ̱c cuɔm kɛ ni kɛ kuran mi cuɔm ji̱. Jɛ lam ni cɛ kulɛ wee nɛ asma kalam al bi bakik wala kalam al bi dhehkak. Cua liŋ ram mi wä ji̱ kɛ dɔal la liŋ ram mi lär ji̱ mi thuɔ̱k mi bee bee bi cuŋ an i̱ ciɛ cɛ bi jiɛk bi rɔ ku rialikä. Ci da liŋ na wä jiɛ kak ni ji̱ ba ken ni ji̱ wi̱i̱ a no ba jiɔ ji̱ tɛm mi jiɛ mi läri bi rɔ ku cum. Ko̱r ɛmɛ tɛ̈r kɛ a i̱ ɣöö tɛ̈r ɛ jɛ cierɛ mɛ jɛn. Päär kɛ kɛn ɛ kumɛ. Ɛ jɛn ko̱r jɛ tiam kɛ kɔn ɛ ko̱r. Kua i̱ ɣöö nyinyɛ kɛ ja̱a̱ŋ cierɛ mɛ päär kua kiɛn ɛ ja̱a̱ŋ. A jɛ ram ɛ ca cɔl ɛ bärgɛdiɛ kä a i̱ ɣöö a jɛ ri yak ci mɛ ca ŋä cɔl ɛ ŋän bärgɛdiɛ kä a i̱ ɣöö ɛ kɔn ɛ bärgɛdiɛ mi bä kä Jubɛ mi a päär rëë kɛ kua. Ɛ wä bärgɛdiɛ mɛ jälɛ tɛkɛ tat ciɛrä kä tɛkɛ kä jɛn jälɛ cokɛ kä bärgɛdiɛ mi ɛn wä bɛɛkɛ tɛkɛ däbabä nä cɛ la ŋän ɛ ŋa̱c. Kur la kɔ mi tɛɛr jɛ kɛ raan ŋi̱i̱c ram tɛɛr jɛ ŋa. Ŋi̱i̱c jɛ ram mi tɛɛr jɛ ŋa. Mi bɛc kä kɔn la liep ɛ liep kɛ kä bä. Bi ŋa̱c nɔ bä kɛ cok ciɛ dee nɔ bä kɛ däbabä nä bä kɛ kɛ rɛ bä kɛ bo kɛ rɛ nhial ciɛ dɔŋ bo kɛ rɛ nhial walɛ. Ram wä dee rɛ nhial mi la wä jur ay wä thi rɛ nhial mi jurɛ. Ay wä thilɛ riet nhial mi jurɛ mɛ bɛ wä bo̱o̱nɛ nɛ ja̱a̱ŋ thil kɛ jɛ. Kä ja̱a̱ŋ jur kɛ yar bɛ nuäärä bɛ bo̱k kɛ jɛ. Ŋuɔ̱t ba rɔ pa̱a̱r nɛ nɛ yey ɛn bärgɛdiɛ ɛn bärgɛdiɛ cɛ bärgɛdiɛ cɛ bärgɛdiɛ jäŋä. Gäräŋ mɛ pɛlɛ guɔ̱r diaal wä pek a git. Ko Gäräŋ pɛlɛ. Cuɛ ku ley tɔk ay tɔk mi ala ay kɔmɛn ko lo̱w wä nɛ jɛ rɛ bɛ rɔɔdɛ pa̱a̱r. Kɛ kumɛ. Ko jɛn cɛ go̱r bɛ rɔɔdɛ pa̱a̱r kɛ kumɛ Sudan. Ko jɛn nyi̱n ɛn kɛ kumɛ Sudan. Ɛn Gäräŋ cuɛ guɔ̱t yɛ duɔ̱k yo̱o̱th piny cuɛ wee te na rac thi̱n di̱t ni jɛn. Thilɛ mi yalɛ bärgɛdiɛ, thilɛ mi yalɛ pariɛk, thilɛ mi yalɛ ɣöö ŋän jɔrɔl thil kɛ jɛ. Na diaal te alternate command, te alternate command, alternate command ɛnɔ bäth. Cu guɔ̱r i̱ kuɛ cu ko̱r i̱ wä luäŋ. Duaam car rɔ bä yɛ guɔ̱r ɛ ŋän pariɛk, ɛ ŋän liwɛ, ɛ ŋän jɔrɔl. Ba ilɛ jiɔ mi ciɛ guur a bärɛ gawu, ɛ ca kärɛ ka SPLA ɛ ŋän pariɛk, ɛ ŋän jɔrɔl. Ɛ jɛ däk ko̱ran. Kɛ ko̱r mi tiaar kɛ jɛ, ko̱r movement mi tiaar kɛ jɛ, guɔ̱r la däk ɛ ko̱r mɔ. Ko̱r a la gui̱n, la gui̱n guɔ̱r kɛ ti, ɛ kɛn dee wecɛ rɛc. Guɔ̱r ba kɛ ni dhum ni walɛ. A jɛ ndɛ lar yɛn nɔnɔ. Dee jiɔni yɛn ɛ ko̱r mi cuɔr ya tɛ̈r yɛn ji̱ a i̱ ɣöö cɛ rɛ mi päär yɛn kɛ kumɛ. Dow tɛ̈r jɛ la bi yɛn yɛn ji̱ dɔaar. Mi cia käp duɔ̱ɔ̱r ci gɔaa, mi kɛn käp duɔ̱ɔ̱r ci gɔaa, tɛ̈r jɛ la bi ji̱ dɔaar. A jɛ dee cuɔp ni yɛn, yɛn mi dee lar mi bɛ jiäk ɛ yɛn ŋa̱c jɛ bia lo̱k, bia gaak ŋa̱ ruacdun. Lakin lat mi yɛ thuɔ̱k min bɛ tiam kɛ kɔnɛ, ɛ wä la pal nɛ kɛ ben ɛ kɛ bä. Yan guiy rɔɔdɛ ɛn a mi ca cɔl li̱w kui̱ mɛ. Ɛ li̱w ɛ kä dee jɛ kuën yɛ tha̱a̱ŋ nath ti kɔn ɛ dɔ̱ŋ cia te dɔɔr, dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ nath cikɛ te dɔɔr, dɔ̱ŋ ɛ li̱w ɛ mëë te dɔɔr kɛ li̱w ɛ rɛy cikɛ kɛl. Ɛ li̱w ɛ rɛy puɔ̱nydɛ kɛ amit. Mëë captain, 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 captain mɛ. Tɛ däbabä nä. Kä tɛkɛ sniper ɛ. Ni fasila, fasila tɛkɛ sniper ɛ, da̱ŋ diɔ̱k sniper ɛ da̱ŋ ŋuan. Kɛ mutfaiya nä kɛ nä siriya, siriya, siriya kä dirɛ, kä dee. Jälɛ kɛ tɛkɛ guakɛ. Ba jälɛ däbabä nä kɛ da̱ŋ diɔ̱k däbabä nä kɛ da̱ŋ bäkɛl. Ɛ siriya nɔ kɛ rɔ siriya ni da̱ŋ wärä kɛ rɔ diɛn. Tha̱a̱ŋ na dɔ̱ŋ nɛ dhiec dɔ̱ŋ kɛn bi duee mac tha̱a̱ŋ ji̱ däk ɛ mutfa. A jɛn askariya. Lakin kɔn ji̱ dɔ̱r mɛ jälɛ siriya kɛ mɛ, kɛ lac nä. Kä thilɛ mutfa. Ba rɔ pa̱a̱r kɛ ram mɛ bä kɛ mutfa. Kä bä tekɛ kuakɛ diaal. Cɛ gɔaa ruac ɛmɔ. Kɔn la gɔaa ni ɣöö ɛn ca bä ŋi̱i̱n yɛ kɛ askariya kɛ cä jiön yɛ ŋä na askariya nyɛ yɛ no cɛ jɛn. Ba lar ni yɛ ɣöö kɔn bä tɛ̈n ni ko̱r. Cuɔk dal a pa̱a̱r nɛ kɛ ram inɛ ŋä dek ni pany. Ca rɔ dee pa̱a̱r kɛ Sara. Ɛ Sara mi tɛk a ka̱n ŋä na ka̱n da pa̱a̱r kɛ no. Kä ca rɔ dee pa̱a̱r kɛ da̱k. A da̱k mɔ tëë wänɛ mɔ kɔn ni jɛ pa̱a̱r kɔ do̱ cu la päri kɛ raan. La lar ɛ ŋän ŋu tɛrɛ lap ji̱n ŋu cu la päri kɛ raan. Cäŋ na ŋän mɛ ta̱a̱ kä media ca la päri kɛ raan. Ca la buɔt ɛ ŋän kɛ media, kɔn ɛ gar kui̱r dee ji̱ cä gem gar kui̱r wa cä gem kɛ nyandɔw cä gem kɛ ŋa ko ŋa̱c rɔɔdɛ ŋän ɛ ŋän dɛɛl. Mi lar lar yɛ kɛ nuäärä kä bi lɛ rap lɛ yɛ thil, thil ram mi lär mi jiɛk kɔ. Thil ram mi lär mi jiɛk kɔ riɛk kɔ riɛk lar kɔ nɛ duun nuäärä mɛ ben a raar ɛ ŋɛny. Mi lar kɛ gar kui̱r wa duun mi lar dɛ gar kui̱r wa ɛ ŋɛny kɛ jɛ. Ŋɔ̱ ni nuäärä. Kuäär du cɛ nuɔ̱ɔ̱r cɛ kɛ nhɔk cɛ ta̱a̱ mi dee wee bɛ ruac. Ɛ nyandɔw bi nhɔk ni nuɔ̱ɔ̱r bi cɛ nuɔ̱ɔ̱r nhɔk cɛ dee bɛ ruac. Ɛ mama mual diaal ŋɛ̈ny ni jɛ nhɔk ni nuɔ̱ɔ̱r dee tɛl tin wandɛ a la̱t. Ɛ wuri cɔal kɛ luk ŋɛ̈ny ni jɛ nhɔk ni nuɔ̱ɔ̱r tɛl dee la̱t. Ɛn raar kä kɔn diaal tɛl dee la̱t lakin ŋɛ̈ny jɛ la käm ji̱ raar. Ŋɛ̈ny jɛ jɛ a ja̱l kä bi bä raar. Duunda mɛ ciɛ wun ni nɛ ŋa̱ŋ kɔ jɛ a la̱t rɛ ba kɔ moc kɛ yio̱w thir ba kɔ rɛ gaw no thir yio̱w ti ka̱m kɔ kɛ thim ram moc ni rɛ gaw. Ɛ ŋɛ̈ny kɛ ni kɛ wä nhɔk ni nuɔ̱ɔ̱rä. Raan mi nhɔk wä do̱ru la lät ti nyin ŋuan. Raan ci la bun nɛnɛ mɛ la ben ira ma mäni kɔn ya ruac ma nyier kɔn ya ruac ma nyier ma kɔaŋ, kä thar ya liey. Duna kɛ liw ɛ luäk na thɛ ŋɛ̈ny kä wä nɛnɛ luäk kɛ nɛnɛ kɔ. Mɛ la bia bä guiyɛ bä carɛ jɛn video. Mɛ la bia bä guiyɛ, la bia bä guiy kɛ wä nɛnɛ bia bä liŋ wä gup ci la dhɔran. Ɛ nhök dun kɛ dhɔrun cia nhɔk rɔ ŋɛn dɛɛk. Dun ŋɛn ba dee la ni cowdä. Lakin wä ŋum ba bä lɛr dɛɛk. Ɛŋu ba lar ɛ nyandɔw? Ɛŋu ba lar kɛ luk? Ɛ jɛ la ben yɛ. Bä la share jɛ video ni bia share, bia share bä wä ni kɛ 1000. Kä bia video nyandɔw bia share bä wä kɛ 1000. Ciɛ wä nhɔŋ yɛ ni bia share lɔrä. Cia nhɔŋ ni bia cɔl, bia share lɔrä. Share jɛ kui̱ wä ni nɛ yɛn bia bä kui̱ ni wä ni ɛŋu ba lar. Kä ɛŋu mi ci lar dhɔran. Min dee lar yɛ a jɛn wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ. Cu kɛm ja̱a̱n wɛɛk ɛ da̱k. Nɛŋ puɔl nɛŋ ba yiɛn. Ɛn puɔl ja̱a̱n, ɛn puɔl nɛŋ ba yiɛn. Cɛ jiök kɛm da̱a̱n, kɛm ja̱a̱n wɛɛk ɛ da̱k. Däkɛ, däkɛ ɛn kɛm ja̱a̱n kä Jubɛ wɛɛk ɛ mä däkɛ wɛɛk mä cam rɔɔdɛ. Yiɛn rɔɔdɛ. Gua̱th da̱a̱r ɛ nɛy ti, nɛ ca gɔ̱r ɛ puɔl nɛŋ ti ɛ yɛn, jɔrɔl ti ɛ yɛn. Ca rɔ̱ nyɔk gɔ̱r warɛga, mi ca nöŋ ki̱i̱r, mi ca puɔl nɛŋ ya gɔ̱a̱r thi̱n, ca gɔ̱a̱ny kɛn nɛɛkɛ bä, kɛn guur bakɛ yɛn bä. Yɛn kɛn rɔ kä rɔ̱diɛn. Kɔn ni gɔaa kä kumɛ ɣöö camɛ rɔ̱dɛ yɛn a luth, camɛ juɔlɛ. Ɛn ni gɔaa kä kumɛ kiɛɛr ɣöö camɛ rɔ kärɔa. Ɛn ni gɔaa kä kumɛ kiɛɛr ɣöö camɛ rɔ kärɔa. Nyɛr rɔ̱ ti kɔn bä thikɛ yio̱w. La cup ni ɣöö ji̱ bɛ rɔ ji̱ thikɛ yio̱w ya ci bɛ ji̱ ŋa̱a̱r kɛ cuc ni kɛn. Gat ci ni rɛ kɛm ni. So cuɔ la diɛɛr ɛ kɛ. So jɛn bap lar jɛn ɛ ko̱r bin tiɛ tɛɛrɛ. Ko̱r Wulaŋ ca tɛɛrɛ gɔaa gaat Wulaŋ. Ko̱r tɛɛrɛ mi ci la yar, I'm sorry. Ko̱r Wulaŋ ca tɛɛrɛ gɔaa gaat Wulaŋ. Kä ko̱r nan tɛɛrɛ Lɔkä ca tɛɛrɛ gɔaa gaat Lɔkä ca lɛlɛ kɛn gɔaa. Ko̱r cɛ wä gɔaa. Mi bia ŋa̱c ni jɛn bap la ni yɛ wä cɛ wä gɔaa. Kä diɛ wä jɛ la rial ni jɛ cɛrɛ mi tɛɛ cɛrɛ mi tɛɛ jɔrɔl mi tɔy. Jɔrɔl jäŋ kɔn ja̱ŋ nuɔ̱ri kɔn i̱ ben. Cɔalɛ kɛ kɛ ja̱a̱ŋ, cakɛ cɔl kɛ nuɔrä. Kɛ jɔrɔl jäŋ mi diɛw kɛ mi ci tɔɔy ɛlɔ̱ŋ. Mi diɛw jɛ tɔɔy banɛ kulɛ guic kä news. Kä kɛn ji̱ kum kɛ wi̱i̱ ɣöö ca te jɔrɔl mi ca tɔɔy. Lakin mi ɛ jɔrɔl, bä lap bɛ nuɔr ca bi lat kɛn. Bɛ jɔrɔl mi lap bɛ ja̱ŋ jɛ di lat. Jɛ lat kɛ kɛn bi kulɛ wi̱i̱ kɛ jɛ. Lakin jɔrɔl mi lap bɛ nuɔr cikɛ lat diɛɛr thi̱n. So jɛ nan dee lar yɛn cärɛ kɛ mi cia nɛn kä Adut. Cia nɛn kä Adut Nyakiɛɛr cɛ ŋu lɛl. Adut mɛ Nyakiɛɛr cɛ ŋu lɛl. Mëë cɛ ŋa̱c ca ji̱ Abiɛmnɔm. Ti ŋuan, mëë ca gulɛ ŋuanä. Ci wä duel wal mɛn Adut. Biɛ ku ŋa̱c wä ja̱ŋ jäl kɛ kɛɛl. Kä kɔn mɛ ca naan ɛ ŋuc kärɛ mɛ rɔ duel wal Adut bɛ na bɛ gul, ŋuc kärɛ bɛ kɔt yar bɛ na bɛ gul. Nɛy dee ca bo̱o̱m ɛ gat dee ca waŋ mɛ nɛy ya waŋ kɛ Nathir wä kärɛ mɛ jiɛɛr Adut bɛ na wä gul ɔ. Kɛ bɛ gat wä gul ɔ. Lakin kɛ ɣöö ja̱ŋ cɛ jiɛn ja̱ŋ kiɛn cɛ kɛ wä gul. Bia kul ŋa̱c ɣöö kumɛ. Ɛn a ruac kɛ yɛ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ kumɛ ja̱a̱nɛ. Ciɛ kumɛ mɔ dun a diaal ɛ kumɛ mɛ gui̱ni ja̱a̱ŋ ci gui̱ni a diaal. Ca bul kulɛ manä kä di ɛ kɛn ja̱a̱ŋ wä kärɛ bul mɛr gui̱ lɔ. Ca Nathɛr ca waŋ wä kärɛ mɛr jiɛn bɛ ji̱ Nathɛr wä gui̱ lɔ ɛn a dut. Ca waŋ ni cɔal ɛ derɛ ɛ kööbä kä ca waŋ rɛy lɔ kä kärɛ mɛr jiɛn bɛ rɛy lɔ kä gui̱ lɔ jɛn a dut ɔ. Kä mɛ waŋ ni thuk cuɛ wä thuk mɔ thuk kɔanä kuathin. Thuk la kɔanä kuan thi̱n. Mi ci tɔ̱ na bä thi̱n di na thuk. Thuk idan ɛ wee wiee thi̱n a dut. Ɛ wee ben thuk gul bɛ wiee. Kä ci kä thira mi ca näk kä thuk thi̱n di waŋ. Kä wä ni mɛ waŋ kɛ na kä ma dɔŋ kä kärɛ mɛr jiɛn ɛ bɛ wä dhɔri cɔal ɛ yot. Ɛ bɛ ji̱ yot bɛ kɛ gul ko tɛ gat ti ca näk thi̱n ti ca näk. Ɛŋu kärɛ wä mɔ mɛ nhɔk dee South Sudan ɛn puɔ̱nydɛ ɛn nyam mi cɔal a dut. Kɛn ɛ gua̱n ɛ Kiir ma kum cɔal jɛ kɔn cɔal jɛ kumɛ. Kä tul kɛ ŋu kärɛ mɛr jiɛn bɛ wen nɛ ŋän wa dee kɔn ca nä kä rɛy yör bä kɛ guil. Kä kärɛ jiɛn ko̱o̱r wiaa dee wa ji̱ yör guil ɔ. Kä kärɛ jiɛn duɔth guer ɔ kä kärɛ jiɛn rut yal ɛ nyam yal ɛ nyɛ wulaŋ ɔ wa gat kɔn dee kä yör ti ca nä bä kɛ guil. Ŋu kärɛ wä kärɛ dee kɔn ca gat kiɛn nä ria gat kiɛn ŋuɔ̱t bä wä ŋu kärɛ wä. Ŋu kärɛ wä tho̱o̱c ca nyɔ mɛ kärɛ jiɛn tho̱o̱c dee wä nɛy dee kɔn ya nä kä yöt bä guil bä thuɔ̱ɔ̱ndu yöt bä wä ni thi̱n ko̱ ŋän gat yöt. Ŋu kärɛ wä ŋa̱rä mɔ. Ɛ ŋa̱rä bia ku luac wä cikɛ nɛ kɔn. Mɛ kɛ wä mɛ kä ja̱a̱ŋ wä kɛ ja̱a̱ŋ mɛ anɛ kiɛ nä bikɛ wä ba wä guil. Cia dut cɛ wä ni dut wal kä na. Ɛŋu puɔ̱nydɛ tho̱o̱c ca ca ka ŋor tho̱o̱c ca liɛŋ jɛ yɛn ka wäär ɛ gɔaa kä yɛn lak. Yɛn lak kɛ ka wäär kɛ thiäŋ liɛŋ jɛ gɔaa tho̱o̱c ca kɛ ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈ mi ca kɛ nä gat pan gak. Mi ca kɛ nä rɛy yöt ɛ kɛ wä kɛn garä. Mɛ ŋän dɛŋ dee wä. Mɛ ŋän dɛŋ ta̱a̱ kumɛ dee wä. Kɛ ŋa̱c jɛ wä nɛ mɛ guram nɛ kɛ dee nɛ kɛ wä guil. Kɛ kɛ na. But kɛ kɛ wä ŋa̱rä. Kä ja̱a̱ŋ wä kɛ ba nɛ kiɛn guil. So min dee lar yɛ a jɛn wä nɛ ti kɔn ti kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ nɛ kɔn. Cuɔr ŋa la cɔal nɛ nuäärä kɔn ti kɛɛl ja̱a̱ŋ nɔ cikɛ nɛ kɔn. Cikɛ nɛ kɔn nɛ ti kɔn. Ko duŋ kɛ nɛ kɔn ca gat dee ŋuɔr ca nɔnɛ yuk ɛn ca gat dee ŋuɔr kä yot. A bɛ kään ca gat dee gul ɛ kɛn. Ca ji̱ yör gul. Tul kiaw dee wä. Mɛ yuk thil ni wä dual gat ɛmɛ wä wur ɛ raan yör. Tul kiaw dee wä. Cɛ mɛr wä. A lo̱l gat kuɔth a ŋuan a ciaŋ. Wala kɔn ilɛ rɛ kum lo̱l gat kuɔth kärɛ wä mɔ. Kuɔth kɛ ka nuɔr ya na ti te kä yör kɛ ka nuɔr kärɛ wä tul kɛ wä. A gat rɛ yual gat lo̱l gat kuɔth kärɛ wä. Lo̱l gat kuɔth kärɛ wä jɛ lo̱l gat kuɔth kɛ ca kuany kuɛ nuɔr a nɔ. Kä jɛ na gat nuɔr a kä dap jɛ nɛ rɛy nuɔr a. Whether nuɔr mɔ bar kɛ nuɔr mɔ nuɔr cɛ pi̱i̱th jɛ mi̱th kɛ nyi nuɔr a. Kä ca mɛn ti kɔn te wun nhiam ca gat rɛ nuɔr cäŋ a bar. Ɛn ɛ wur cɔal lo̱k ar kɔ ciem la liɛŋ jɛ wun nɛ kɛn ruɛy ma thuŋ wun a la te ruɛy guɛy cɛ rɛ thuŋ wä rɛ bar. Cɛ ruac la cɛ ruac ni bar mɔ cɛ bol de pal ɛ prɔ piny cɛ la liɛŋ a gɔaa cɛ ruac ni bar. Mi cɛ ŋa̱c wä ca ka nuɔr ni kä yio̱r wä kärɛ wä kɔ päl ni lia̱a̱ di̱t mi ri lɔk kä bɛ kɔ bor ci ba wä lal kɛ ay wä. Kä cap ti a kulɛ nä kä wä mɔ. Cap te ca nä wä kä wä mɔ kä nak nä cap. Kä nak nä cap kä wä mɔ. Kä gat kɔn te kum diɛ dul kɛ diɛ dek kɛ jiɛn diɛ dek kɛ gat ba ne te ca gat kiɛ na tɔ ma dhɔr ma ca ne kɛ ca ji̱ kɛ na kä yio̱r ba kɛ na kɛ ne ca ba kɛ gul ko yɛn kɔn ne ku no kä kɛ wä. Ku thoc te cuɔ̱ŋ thoc la but ɛ gat nyal jäŋ ɛ ko jɛn cɛ rɔ lɛ cieŋ na kä video den thoc ca jɛn ɛ ŋän gat nyal jäŋ kɔn gat nyi ja̱a̱n ca ŋa̱c ci rɔ ku lɛ raar ca ŋa̱c ni dee ku wä cɛ bi wä kɛ wä nɛ nɛ cikɛ gaan ma lendɛ. Dee kɛ gat kuɔ lenɛ kiɛn ko kɛ gat gul in sometime la tɛɛr yin jɛ. Gat gul la tɛɛr yin jɛ la lo̱w in yin ko. Lo̱w ni la nhɔk ni wä di li̱w gat gul in la tɛɛr yin jɛ. Dee ku wee dee dun thoc cany. Kɛn nyɔw laŋ dee ku la gat kuɔ len kɛ gat wäär kɔn ca na. Kä yɛn nɛy ti kɔn ni ca ku da gat wäär an gua̱n wäär kä man wäär. Mi ci guur lɛ ja̱ŋ kä ci muɔl lɛ ja̱ŋ. Mi di gat yor ca gat yor dee gulɛ kɛ luŋu. A jɛn dee lar yɛ wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ wut nɛ kɔn la guɛy nɛ mɔ bi ben run kä la guɛy nɛ run kɛnɛ muɔlä. La guɛy raan la thiec rɔɔdu kɛn nɛ mɛ ca lɛ ŋa̱ mɛ kɛnɛ jɔɔy yɔ ŋu. Dee dhɔran nɛ wal la mɛ ji̱n nɛ kurɛ mɛ ji̱n ŋäär mɛ gɔaa mɛ kiri jɔɔy. La but na garɛ kurɛ mɛ kɛ ŋäär cɔal ŋu lɛ jɔɔy wal mɛ ŋu ba wee ŋu bɛc puɔ̱nydɛ kɛ ŋu ciöt ɛ to̱l. Ɛ jɛ la ŋäcnɛ wee piriɛk ɛmɛ ci raan dee cɛ te juec kɛ raan dee ciöt to̱l raan dee tɛ riɛk. Ɛn wä di wee ji̱n tharɛ inuɔrä kä gan na gan wä ci wä adut mɛ cɛ ŋa̱c ya na nä ca na nä ka biɛm nɔm cɛ jiɛn la puɔ̱ny ni adut. Cia wä ŋa̱c yio̱wdan ti yɛ wä ka̱m nɛy ti kɔn ti tɔ̱ yɛ. Cɛ kɛ muc kɛ yio̱w. Kɛ yio̱w South Sudan cikɛ yio̱w ka Adut, thilɛ yio̱w ka dap kɛ yio̱w Adut. Dap yɛ dap ya dap kɔn diaalɛ. Thil yio̱w di a dap kɛ jɛ kɛɛl. Thil yio̱w di a dap kɛ jɛ kɛɛl Adut. Dap yɛ kɛ dap dap kɛ kɔn diaalɛ. Lakin wi̱i̱ jiɛn wi̱i̱ nɛ kiɛn guil. Ci ŋa wä kä yɛ. Bä dee na wä guil. Ca ku jiɔk ko̱r ya ku tɛɛr ca ku nɛn kɛ ja biɛm nɔm ka kɔn näk na kɛ ka kɔn bärɛ na. Ŋukarɛ nɛ kɔn gulɛ bä kɛ bi tɛm ni kɔ kɛ cap ni nɛ cap. Ŋu kɛ cap ya näk a bi mɛ kɛn cap ya näk rɛy bulä. Ŋu kɛ jiɛn gal bulä ti kɔn ŋu kɛ jiɛn ŋuɛn mɛny tuil ɔ bɛrɛ wa bulä gul. Ɛnɛ cia ja̱ŋ kun gul bä mɛn rɛy bulä bä rɛy ni dia näk thil kä wa gul kɔ ko̱r cap. Cɛ mɛ ruɔ. Ɛŋuɛn mɛny tuil kä rum ɛ ben ɛ kɔn bul ɛ kɔn bul ɛ rum ɛ ben nɔnɔ ɛ kɔn dɔk ɛ kɔn leek ɛ kɔn lak ɛ kɔn jikäny ɛ kɔn lɔw ɛ rum ɛ bul nɔnɔ kä jɛ nɔn. Mi ci wä te cɛ gaat cɛ kɛ gul. Dɔŋ dee kɔn ŋuɔ̱rkɛ tin nakɛ rɛy lɔkä cɛ mɛr jiɛn ɛn Riɛk Gai Kok wɛ dɔŋ ɛ gul. Cɛ mɛr jiɛn ɛn ɛ gat ɛmɛ ŋuin ca gur ɛmɛ mɛ ci la wä dhi̱i̱r ɛmɛ la duth ni jɛn ɛ ko yɛr jiɛn rɛ pany ɛ wä jɛn ɛ duth ni jɛn ɛ gat ɛmɛ duth cua lɛ ŋuin cua lɛ ŋu. Lat ɛ jɛ ŋä mɛ cua lɛ ŋuin wä dhi̱i̱r bi tat ɛ tat pi̱i̱n ɛmɛ mɛ cua lɛ ŋuin ca gur i̱. Lar ɛŋä ciötdɛ. Ŋuin ca gur dee nääy wala cual di wala cual di nääy. Di nääy cɛ mɛr jiɛn puɔ̱ny nɛn di nääy. Cɛ mɛr jiɛn i̱ wɛɛ lɔw tëë kɔn ëë ca nɛ wɛɛ gul a bä mi jɛ ba muc ni bul ja̱ŋ duth ni jɛn duth ni jɛn pat thil kɛ duth ni jɛn. Kä nakɛ nɛ kiɛn ti nakɛ wä ni wä gaat lɔkä. Kɛ gaat kɛ kɛ gaat man ti nakɛ. Kä la wä duth ni jɛn kɛ ja̱ŋ kɛɛl jɛn i̱ ca go̱o̱r ëë ca go̱o̱r ëë ca go̱o̱r di nääy. Wä duth ni jɛn kɛɛl kɛ wä duth ni jɛn kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Kä ni kä lɔw wä nakɛ nä. Derɛ wee nanɛ leader run. Ci ma ɛn kulɔ wä kɔrɛ wä ŋuan nyi ŋuan kɔrɛ wä ŋuan lɔ wä di nyi ŋuan jäl kɛ kɔrɛ kä gaat marä kiɛ nakɛ nä. Ɛn dee jiɛ ɛn dee nhɔk wä gaat kɛ nakɛ nä gaat marä kɛ nakɛ nä kä wa duth kɛ bul. Nakɛ nä kɔn nä kɛ mɛr kɛ mɛ ci dee duth kɛ bul. Kä nan kɛ nɛy. Kä ji̱n di nä thiek kɛ ji̱ lɔw di nakɛ. Ji̱n di nä run bi lɔw bä thiek go̱o̱r guiykun. Kä go̱o̱r jɛ lɔw biaŋ kä guɔ̱ɔ̱r run. Kä lɔw di kɔn nakɛ. Ji̱n di na i̱ puɔ̱nydu pa̱ny kä lɔw di kɔn nakɛ. Lɔw kiɛ di nakɛ di na i̱. Kä ji̱n wä dhi̱i̱r. Kä cɛ ŋa̱r yɛn ci ri̱i̱t. Mëë a ka jiö mëë a kɛ nä. Cu gat wec lam puɔ̱c wi̱i̱ bä rac yɛn a jiö la̱r kɛ mɔ jiäkɛ. Ji̱n di na i̱ puɔ̱nydu pa̱ny. Ci dee bä rac ŋun mɛ a ŋun män lɔkä kɛ a ŋun gat lɔkä mɛ jiäkɛ. Gua̱n ɛ ba ji̱ yɛn kä Blue House. Ba ji̱n ŋuɛt kɛ ca yiɛn ŋut ji̱n ŋuɛt. But kä yɛ kɛ wä nɛ kä yɛ kɛ wä nɛ raan go̱o̱r thok kä cäm ni thok kä rum na bɛ jiɔ nɛ ɛn kä leader mä gɔaa yɛn wär mi an lal jɛ mi dan ay wo cɛ ay wo nan cɛ duŋ ay wo. Cɛ duŋ ay wo. Ji̱n na kɛ ja̱a̱ŋ cɛ duŋ ay wo. Cam jɛ cam jɛ. Di nɛ kanɛ ben kä ji̱ bä ben kä ji̱ one day. I will come to you. Kanɛ ben kä ji̱. Mani cia nu kä US everything. Kanɛ ben kä ji̱. Ka̱ ni mätä kä ŋuɔ̱tdɛ. Yɛn gar diaal thil ram mi ci ni mätä kä kä yɛ ko ca yɛ go̱r bɛ la personal kä kɔn. Lakin lar ni ji̱ mä ji̱n ku la leader rɛy lɔkä kä ŋa̱ lɔkä thɔkä kɛ ta̱a̱ gui̱du kɛ ŋua̱ bäärä mɛ ŋa̱c ni wä dɔ̱ŋ bi riet. Ŋa̱c dɔ̱ŋ bɛ te bi lar ɛ ŋua̱ bäärä mɛ kɛl nakä kɛ ŋa̱ lɔkä dua̱ckɛ kɛ nakä kɛ ci lar kɛ ji̱ ŋa̱ lɔkä kä bi nɛ biɛtdu. Who are you? Kä ji̱n a ji̱ leader. A cu rɔɔdu, cu rɔɔdu nɛnɛ jäli duthi. Ba ikulɛ par tɛn ja̱a̱ŋ duthi. Ŋän li̱w cie maar ŋän dee tɔaŋ dee duthi ni kuäär ni dee ni carɛ lia̱a̱ lɔkä. Kɛ lia̱a̱ ga jiö. Kɛ lia̱a̱ ji̱ pa̱a̱m gak, kɛ lia̱a̱ bulä kɛ bin tiw, kɛ lia̱a̱ ji̱ pa̱a̱m, kɛ lia̱a̱ ji̱ bin tiw diaal. Jɛn kuäär ni bi mi car kɛ kumɛ car ciaŋ ciaŋ ni bi ni car. Ciɛ wä thiɛ bieni ciɛ leny kɛ puŋ bieni. Di na ciaŋ leny puŋ bieni. Ciaŋ leny kɛ puŋ bieni. Kä ciaŋ leny kɛ ɣän dee ben, dee ben duth kɛ Jubɛ. I was having position before you. Take a position before you. Position ni ciɛ wä nɛ ca wä cɛ la mar gatdɛ bi gatdɛ kuli ci mɛ kunaŋ no ciɛ duna. Take a for kumɛ kɔl lä ni ŋän thi̱n kä ji̱. Di na kumɛ kɔl lä ni ŋän thi̱n kä ji̱. Kumɛ ciɛ wä ca wä take a position mi di̱i̱t ca cɔl a wä dhir wala ma wä run cɛ nyɛn kumɛ. Kumɛ wä liŋ latdɛ. Cɛ ŋän na muɔthɔ mi tɔt nɛn mi liŋ lat kumɛ ran kumɛ. Cɔkɛ kɛ government worker, ram mi lɛ kɛ kumɛ kɛɛl. Kumɛ cɛ wä ca wɛ kuany lɛ bä wazir, ay ni wazir ci ben kɛ thɛr ciaat ci bɛ lɛ bä wazir cɛ nyɛn. No. Kɛ liŋ kumɛ, kumɛ liŋ jɛ ko̱l lɛ di rɛydɛ, ti rɛydɛ, system ŋi̱i̱c jɛ ŋu mɛ wä. Tɛn ni wani yɛ liŋ kɛ, kɛ lɛr kɛ kumɛ. Ruac kina wä lɛ den tɔŋ, den tɔŋ kolɛl. Tɛn ni liŋ kɛ lɛr kumɛ, lɛr kumɛ puɔ̱ny na bä ni liŋ thin. Kumɛ cɛ jɔy ni jɛ lɔrä kɛ 1 week kɛ 2 week. Cɛ ni kumɛ kɛ mɛmɛ. Duŋ thil ɔ ci na la wä rɛy company kä wä nɛ mɛ ci na la wä ca ra la wa thur dee wä dee wä thur dee rɛ wä nɛn. Ciöt tɛ nhial ca ku nhial mä thur ɛ dee. A bin owner ko cɛ rɛ kä kum America mɛ. Ta dee America mɛ a bin owner. Mä go̱o̱r ni wal bɛ puɔth ni wal a bianɛ kɔn ka wa inɛ ɛŋɛ ram mi car kɛl kä rɔadɛ kä building kɛɛliw. Ɛŋɛ ram mi car kɛl kä rɔadɛ mi ci wä dee duɔth tɔkiɛn lɛ ni kɔ lɔrɛ. Ka bin owner. Kä wä di ko ci lɛr kä kumɛ kä lɛr kä kumɛ wä di. Ta run bä kɛl wä di ɛ wä nɛ ji̱n mi ci system ciɛ ŋa̱c. System ciɛ ŋa̱c ci wä rɛydɛ. Biɛ liŋ kumɛ. Kumɛ cɛ wä ca cia wä ciɛŋ ni America mɛ ciaŋ ni Australia ciaŋ ni kɛr cɛ jɛ no. Kumɛ wä ci wä rɛydɛ ci wä lɛt kä department lɛ kä police ci lɛt kä ŋuɔ bi system bi wä liŋ yɛ kä system ɛ wɛnɛ mɛ. Ci wä dee America mɛ ci wä kä police America mɛ ci wä kä ci lɛt kä city ci lɛt nikä biɛ kɔ liŋ kumɛ. Kumɛ cɛ wä ca wä ruac ni ji̱n ta̱a̱ kä America mɛ ciaŋ ni America mɛ cɛ gɔaa ta̱a̱ ba cɛ degree ba cɛ degree cɛ jɛn wä ci lɛt. Master degree cɛ jɛn wä ci lɛt. Diri graduate master degree kä ci liŋ kumɛ. Di graduate kɛ master degree kä di liŋ ram te ka high school ŋär kä kumɛ thɛr ji̱ liŋ kɛ experience. Wä ni mɛ kä America la kuany ti what is your experience? Cäŋ ti kɛ PhD la ti experience du loŋu. Ca la cover yi lɔr ba yi mu lɛr ba yi mu lɛr no la jɔk ji̱ what is your experience? Ci lɛr tin lɛr mɛ ciɛ kɔ lɛr ji̱n. Ŋu mi ŋäc thin lɛr mɛ. Päl thirɛ wala cɛ gɔr cɛ gɔr gɔr mɛ kɛ thirɛ ŋa̱c jɛ gɔaa dee project lɛl. A project ti kɔn cɛ kɛn cɛ kɛn dir kɛ thirɛ ti kɔn. Project mi lim kɛ ji̱. Ɛ thirɛ ɛ mi go̱o̱r ni duɔɔr ɛ project bi kulɛ gɔ̱a̱r piny. Gɔ̱a̱r wut ɛ ji̱n kɛ bi duɔ̱ɔ̱r kulɛ gɔ̱a̱r piny kɛ jɛ kɛ bi duɔ̱ɔ̱r kulɛ wä jɛ kɛ jɛ kɛ bi duɔ̱ɔ̱r kuɛn ni a jɛ kɛ ji̱ kɛ bi duɔ̱ɔ̱r plan kɔn nɛ ruk ɛn buɔl wä cɛ bi par wee. That's meaning of gɔ̱a̱r. Ba thɛr ram mi tekɛ wisdom ram mi lɛ wi̱cɛ mɛ leny ji̱ kɛ mɛ leny ji̱ kɛ ŋäc ŋɔanɛ. Kä kärɛ kä kärɛ cop kä university kä leny ji̱ ŋäc ŋɔanɛ wunɛ mɛ wi̱cɛ leny ji̱ kɛ ŋäc ŋɔanɛ. Leny ji̱ kɛ wä dee rɛ mushkila dee rial kä di dee mushkila mɛ tuɔɔ. Ram mi ci mɔ gɔɔ dee ram mi gɔɔ leny kɛ rial kä mushkila kä mɛ la go̱rɛ go̱rɛ gɔ̱a̱r kɔn ba mi gɔ̱a̱r kɔn ti bi ki walar kɛn. La wa go̱rɛ mi cam kɛ kɛn. Ram mi kä gɔ̱a̱r mi mɔ ni wut ci ŋuɔ̱n ɛn ci rɛ pany dee mɛ kɛl Junub dee rial kä. Mɛ kɛl Junub mi dee rial kä ram mi naŋ kɛ ni cieŋ dee ram mɛ kɛl Junub dee pany dee rial kä dee na gɔw te di kä ram mi te luaak. Ko dee rɛ guɛy lɛɛr mɛ kɛ dee na jiök mɛ tuɔɔk mɛ kɛl kɛɛrɛ diɔ̱ŋ ŋuan mɛ ca päth mɛ dee lɛl ni ram mɛ bitdä. Leny ram mi a lɛ rɛy kumɛ ni. Ram mi a bitdä leny wä dhir mɛ a kuany ni kɛ lɛ wä dee ram mɛ kɛl dee rial kä di. Ko ŋäc jɛ wä bɛ rial kädi ko ci Kuoth ɛ moc kɛ car kɛ wisdom kɛ car kɔ dee ram mi kɛ rial kädi. Mi kɛ ci rial kɛ wä ca wä ti kɛ PhD. Mi kɛ ci wä ca wä bi rial kɛ wä ti kɛ master degree. Mi kɛ ci wä ca bi rial kɛ wä ti kɛ bachelor degree ɛ wä bi na lead. Leader cɛ go̱r kɛ bachelor degree cɛ go̱r kɛ master degree. Leader go̱r ɛ nɛ wisdom. Go̱r ɛ tell me. Go̱r mi kɛ bi rial kädi. Go̱r bi design. Go̱r bi nɛ ku nhɔ. Go̱r bi nɛ ku bi guɛy lɛɛr. Go̱r bi ɛ guɛy ŋumɛ tuɔɔk ci tuɔɔk lɛ dhɔrun. Ɛ jɛ leader nɔnɔ. Mɛ la bä ti kɔ leader kɔ duɔt dee kɔn ti leader tänɛ kɛ leader. Kuanɛ kɛ lɛ lo̱. Kɛ ɣöö tɛkɛ ram ya ci thuɔ̱k ɛ bailɔ tɛkɛ ram ci tekɛ PhD na. Ɛ gɔaa ni kä di thuɔ̱k ɛ PhD te wi̱c ɛ lɔrä. Kɛn ni thuɔ̱k ɛ master te wi̱c lɔrä. Kɛn ni thuɔ̱k kɛ mi cɔal ɛ master degree te wi̱c lɔrä. Banɛ kuay ni jɛ. Ɛ gɔaa ni jɛ ni kui̱ bɛ ram ɛ cɛ gɔ̱a̱r ɛ gɔaa ɛ gɔ̱r thilɛ kɛl mi jäl kɛ jɛ. Kɛ kui̱ bɛ mec kɛlɛ bɛ rial kädi. Kɛ Kuoth ɛ moc kɛ ca̱r mi gɔaa ɣöö dee ŋuan dee rial kädi. Ŋäc ni gɔ̱r yɛn piny ɛ puc. Daa wa̱a̱ ram mi gɔ̱r ba jakä secretary. Ba jakä katib. Cɔal beny katib mëëdan. Gɔ̱r ram mi la gɔ̱r na ram mi gɔ̱r ba jakä beny katib. La wa no̱o̱ŋ. Ba kulɛ bä la beny katib kua̱r. Kuäär cieŋ. Ba gɔ̱r ram mi gɔ̱r bi nyin kula gɔ̱r. Ko tɛkɛ wisdom ko kä bä naath. Liŋli̱th bɛ wä ram mi jɛ la beny katib kua̱r. Kä ji̱n gɔ̱r bä la beny katib kua̱r. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bɛ kulɛ gɔ̱r piny nyin kua̱r ɛ jɛn kɛ tëëdɛ gɔ̱r ni ti kɔn wisdom ti bä raar. Bible mëë gɔ̱r kɛ jɛ. Thilɛ university mi ca ka̱m raar ba Bible ba gɔ̱r thi̱n. Bible gɔ̱r nɛy ti ci gɔ̱r ti kɛ wisdom ni gɔ̱r jɛ kɛ wisdom Bible anɛnɛ. Thilɛ university mi a ka̱m ram yɛ wä thuɔ̱k thi̱n in Jesus kä university cuɛ thuɔ̱k university in Jesus kä cuɛ bä gɔ̱r. Ku riɛl David gɔ̱r kɛ rɛy nyin kɛ thil university mi yɛ wä thi̱n mi yi David wä thi̱n David mi yɛ wä university thilɛ David mi yi wä university. Mi cuɛ nyin kulɛ bä gɔ̱r gɔ̱r kɛ kɛ ram mi tekɛ ca̱r ba kulɛ gɔ̱r piny naath. Ruac ni Jesus ti kɔn gɔ̱r ka tëë gɔ̱r kɔn ci gɔ̱r ji̱n Jesus lat ni tekɛ kɛ lɛpɛ ba kulɛ gɔ̱r piny naath. Ko tëëkɛ wisdom bɛ kɛ lat ba gɔ̱r piny naath. Ko la biar biar na bɛ jiö ŋu wä gɔ̱r ŋu cɛ gɔ̱r lo̱k ni jɛ gɔ̱r nu thilɛ ŋu ca wä gɔ̱r. Wisdom du wi̱cu ŋi̱thu cäŋ wa yɛ dut kä thilɛ mi te thi̱n cäŋ i̱ gɔaa ti̱n kɛ PhD thi̱n di luɔ̱ŋ. Ko̱r ɛmɛ cɛ gɔ̱a̱r go̱o̱r cɛ go̱o̱r takɛ master degree takɛ bachelor degree bä mɛlɛ no. Ko̱r ɛmɛ cɛ guɔ̱r go̱o̱r ɛ takɛ guɔ̱r aŋan jɔr lɔŋ an firiɛk no cɛ go̱o̱r. Ko̱r ɛmɛ go̱o̱r am te lɔc bum lɔcɛ. Ab dɔŋ lɔcɛ ŋän aŋän ka nuɔrä. Bä li̱w kɛ ciöt Nuäärä ɛ jɛ ram mi go̱o̱rɛ ɛn ko̱r ɛmɛ. Ko̱r bi rɛy lɔkä mɛ. Kä mi te rɛy Nathɛrɛ, te rɛy Paŋak, te rɛy Bintiɛwɛ. Go̱o̱r ram mi dɔɔŋ lɔcɛ. Paulino Matip. Kärɛ wä university, Paulino Matip. Kärɛ wä university bi ca wä kiri kä university cu tekɛ PhD kä university. Kɛ ley ram mi tekɛ PhD. Paulino Matip. Ley kɛ ma kɛ nath ŋuɛn ma cuc kɔ ley kɛ. Kärɛ wä university. Ka dee diakä ley kɛ diaali. Taŋ di nyɛ ley kɛ ni diaali. Bia lar ŋa ram mi tekɛ bachelor degree. Salva Kiir kun a lɛ ruac te panyɛ mɛ ŋɔŋ nath. Kä bä kä ma nɛth ni a dɛŋ ni kä bä kä ma nɛth ŋa̱r PhD ni kä bä ma nɛth ŋa̱r ni. Thilɛ high school diploma Salva Kiir nan lɛ ni wi̱cɛ. Salva Kiir nan mi kuɛ kä ma nɛth yɛn kä ma nɛth Riek Machar yɛn PhD ni lɛ ni wi̱cɛ wisdom kä jɛ ni lɛ kä jɛ dan a kä bä di. In bä la̱r yɛn Nuɔrä ko̱r ɛmɛ. Cɛ gɔ̱r go̱o̱r kä cɛ wo ca wä te ŋu lɛl go̱o̱r ram mi te lɛl wi̱cɛ. Ko̱r ɛmɛ biɛ te wur mi te lɔc. Ko̱r ɛmɛ tɛɛr nɛ kɛ ja̱a̱ŋɛ. Kɛ ja̱a̱ŋɛ mɛ biɛ te wun te lɔc. Ciɛ mi tɛɛr wä ca wä nɛ ta̱a̱ kɛ cɛ gɔ̱a̱rä wɛ duel gɔ̱a̱rä yɛn gaat mi wɛ kulɛ thuɔ̱k gɔ̱a̱r bia kulɛ bɛ bia wä na gɔ̱a̱r ɛn gɔ̱a̱r biɛ bi naŋ ni kɛ gɔ̱a̱r tɛɛr ni di gɔ̱a̱r kɛ Jubɛ pan thim la jɛ ca̱a̱dɛ ni. Tɛɛr ni di gɔ̱a̱r kɛ ca̱a̱dɛ ni. Ya kɔaŋ col. Tëë ni gɔ̱a̱r tekɛ ca̱r dee pa̱k thim lɛl jɛ kɛn ca̱r ni kɛn Jubɛ. Tëë ni tekɛ ba master degree ni ci thuɔ̱k kä Uganda, thuɔ̱k Kenya kɛn ni nyuɔrɛ Jubɛ. Ni raan jɛ pa̱r wee na ruɔ̱c yɛ ŋu kɔŋ gɔ̱r. Tha̱a̱ŋ nath kɛ South Sudan ca pa̱r wee wä cɛ ŋu kɔŋ gɔ̱r tha̱a̱ŋ ri kuoth thilɛ mi rɛy jɛ gɔ̱a̱r. Kuɛ ci wulɛ ni nɛ ci gɔ̱r. Cɛ ŋuɛp ruac yɛ thi̱n bä bɛ kuet yɛ mɔ yɛn wä ba wä lɔcdun ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ci bum ni wä ca wä ci wä university jɛn di dhɔrun ni yɛ ka̱m raar. Na billion bä na bär thilɛ university mi yɛ wä thi̱n. Nɛ nyi ŋuan tɔ jɔrɔ li mëë dan ti ca ko̱r ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn ruac kɛn thikɛ dir ni. Raan ci la kun ɣöö yɛn wiaa gɔ̱a̱rɛ, wiaa gɔ̱a̱rɛ cuɔrɛ bäk yɛn ɣöö yɛn bi gɔ̱a̱r biɛ bɛ lɛ ni ŋu. Kä thi ji̱ wec. My brother and sister. Ko̱r ɛmɛ biɛ tɛr wut Nuɔrä mɔ te lɔc. Ko̱r ɛmɛ biɛ tɛr cieŋ Nuɔrä mɔ te lɔc. Ko̱r ɛmɛ biɛ tɛr nyɛ Nuɔrä mɔ te lɔc. Ko̱r ɛmɛ biɛ tɛr ram mi cɛ kueŋ lɔcdɛ wun ɛnɛ. Bɛ duun Nuɔrä bɛ loc jɛn ra jɛn wut Nuɔrä nɔ. Wut Nuɔrä cɛ wä ji̱n general. Kä cɛ wä ji̱n fariɛk. Kä cɛ wä tikɛ master degree. Kä cɛ wä tikɛ bachelor degree. Yes, Gatwec Duel. Gatwec Duel bä thil degree. Kä jɛn käm naath. Kä cɛ ko̱r cɛ kɛ tɛr. Kä cɛ dɔŋ ni dɔɔr. Kuɛn kɛ majority of them. Manɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ni kɔn yan dɔŋ ni kɔn diaal kɔn di yuk kɔn diaal thil ram ti kɛ bachelor degree. Nɛ Malɔŋ thilɛ master degree, thilɛ bachelor degree. Lɛnɛ wisdom. Wisdom kɔn ca ni jɛ Kuoth kä ji̱ kɔn kui̱ ni wi̱i̱du. Bi gɔ̱a̱r kulɛ go̱o̱r kɛ bi gɔ̱a̱r kä gɔ̱a̱r nan. Ɛmɛ education ɛmɛ gɔ̱a̱r ni ŋɔa piny kɛ jɛ. But wisdom kɛ knowledge tekɛ cak Kuoth kɛ ji̱ kɛɛl. Ɛ cä lan Gat Macar, Gat Macar ŋa̱c jɛ ɣöö tekɛ wisdom kä Gɔr Cuɔl kä Gat Macar kä ɛkɛ. Gat Macar wɛkɛ a Gɔr kä tekɛ wisdom mani mi wɛ ben kä lɔn Gat Macar dee ti ŋuan dee honor kɛ jɛ Gat Macar. Mi ca bi kua honor ti nyin ŋuan dee kɛ honor kɛ jɛ Gat Macar. Cɛ gɔ̱a̱r a puc matdɛ kɛ da̱r rɛw matdɛ jɛ gɔ̱a̱r kä matdɛ wisdom. Ca lan ni jɛ ɣöö cɛ tekɛ Gat Macar ti mi cɛ lɛl Gat Macar, Gat Macar tekɛ wisdom kä cɛ gɔ̱a̱r. Ko duŋ thilɛ wisdom dee nyuur kä London. Gat Macar mi bap lan ni jɛ dee jɛ explain ni ŋuan ni jɛ dee ŋa̱c ɣöö Gat Macar ca lo̱k ni jɛ. So ca lo̱k ni puɔ̱ny ni Gat Macar kä ca lo̱k ni education dɛ. Tɛ ti muɔ̱ny muɔ̱ny di gua̱c kɛ na ti ŋa̱c kɛ kä ŋäc yɛn kɛ. Lakin mi dee lar yɛ Gat Macar cɛ dee honor yɛ ti ŋuan jɛ kä lät ti gɔw. Gat Macar mi bɛ kä London thil ram mi cie nööŋ bɛ kɛ garaarɛ wä bi nɛɛkɛ ti car bä kɛ wä kän kɛ bä na wä te. Pä duŋ cɛ nyuur ri London rɛ pa̱ny mi yɛ cie ti kɔn inyuur mi kä America mi. Cɛ dee jɔɔy bä. Dee nyuur bä kä dee cɔl Doctor Riek Macar bä. Kä dee nyuur kä dee gat kɛ mi̱eth. Mi cɛ choose nɔ lɛ bä cɛ choose nɔ nɛ kä bä kɛ luä. Choose nɔ nuɔrɛ bä tëë kä kɛɛl. Credit mi dee ka̱m jɛ kä ba ka̱m jɛ mani cäŋ ɛ dɔŋɔ. Ɛn Gat Macar mi ba la̱r ji̱ nɔnɔ. Ɛn ram mi liŋä bɛ liŋ ruac mɔ Gat Macar tɛ credit cɛ ɔ thilɛ credit. Gat Macar cɛ ŋɔal rɛy nuɔr tɛ kɛ wisdom. Gat Macar tɛ ti ŋuan ti kuɛ tha thɔl rɛy nuɔr mɔŋ kɛ na ruac jɛ na Gat Macar cɛ ram mɛt kabar. Mɛ bä kuɛn yɛ bia ji̱ liŋ, bia ji̱ liŋ thokdä. I'm not begging tɛ mi go̱o̱r ka iwä nɔ thilɛ mi go̱o̱r ka iwä kä ca lip na yɛ. Lat ni yɛ thuɔk ti thuɔk. Gat Macar ɛ wura mi gɔaa mi ci wä nhiam dɛ nyuur kɛ jɛ la liŋ ni mi na ni go̱o̱r wä bi liŋ. Gat Macar puɔ̱ny mi ya nyuur ɛn jɛ la ŋi̱i̱c jɛ wä cia ruac yɛn raan. That's it. Ŋa̱c kɛn diaal ɔ. Gat Macar tɛkɛ lɔc, tɛkɛ lɔc humanity ŋa̱c kɛ jɛ. Gat Macar ŋäc yɛ ŋɔa kä ŋäc yɛ run kɛnɛ muɔlɛ, yes. But Gat Macar a kuäär dhɔaar mi cop. Mi go̱o̱r bɛ la̱r ji̱ cuɔl. Gat Macar a kuäär dhɔaar mi cop yi ta̱a̱ tekɛ America mɛ, kɛ ta̱a̱ tekɛ Australia, kɛ ta̱a̱ tekɛ Europe. A kuäär dhɔaar mi cop kɛ ɣöö ba ŋɔak ku la̱t ni amääth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi duŋ gɔaa mɛ bi rɛydɛ thi riɛm, kä bi rɛydɛ thi ko̱r, a jɛn gua̱a̱th luɔr ɛ Gat Macar. Cäŋ ci dhɔr cop ni ɣöö dhɔr gɔaa, a jɛn gua̱a̱th luɔr ɛ Gat Macar. Kɛ ɣöö jɛn tɛkɛ vision, tɛkɛ ɣöö run kɛnɛ muɔlɛ. But ko̱r ɛmɛ cɛ run kɛnɛ muɔlɛ go̱o̱r bi ɛ tɛɛr ni te di mɛ. Ko̱r ɛmɛ tëë kɔn ɛmɛ tɛɛr nɛ kɛ jaŋɛ. Ɛ ko̱r mi go̱o̱r nɛ ɛn ta̱a̱ di mɛ, go̱o̱r ɛnɛ wur ɛn ta̱a̱ di mɛ, wur bi ɛ tɛɛr ɛn ta̱a̱ di. Cɛ go̱o̱r kɛ ɣöö run, walay, ba lɛ wä jiɛ run. Ko̱r ɛmɛ go̱o̱r ram bi rɔ ŋuɔr ŋa̱ny kɛ ko̱r jäŋ ɛmɛ bɛ tɛɛr. Kɔn ja̱ŋ ba guäth wath thi̱n cɛ thuɔ̱k. Mɛ wee thuɔ̱k cäŋ kɛɛl bi ram nan tekɛ wisdom, ram go̱o̱r bi ɛ bɛ lar, ram tekɛ education bɛ nyin kɛ bɛ rɔ thämu, bɛ ba car naŋ from Kööbä ba kɛ yɛn kɛ Bentiu, ba car naŋ from Pangak ba yɛn ni kä. A ram mɔ bɛ lɛ bɛ ben. But the third mɛ go̱o̱r nɛnɛ ram lat jɛ nɛnɛ. Ŋuɔm liɛl jäŋä. Sorry. Excuse my language. Go̱o̱r ram ŋuɔm liɛl jäŋä. At this time go̱o̱r ram mi nyiec kɛ ja̱ŋ, mi lɛn ja̱ŋ ni jiäk jɛn go̱o̱r kɔn ni. Canɛ go̱o̱r ni ram mi gi sis, kä canɛ go̱o̱r ni ram mi tekɛ vision, kä canɛ go̱o̱r ram mi biɛ thuɔr piny ŋɔa diaal South Sudan bɛ gɔaa. Go̱o̱r ni ram mi jɛn jɛ däk so wanɛ go̱o̱r wanɛ thi̱n ɔ. Jɛn go̱o̱r kɔn ni. Canɛ go̱o̱r ni ram mi bi kɔn bi jiök wala ya ki bara samu ba lɛl di, ba lɛl kɛ duɔ̱p rɔ nhial, no. Cɛ Sunday. Monday yɛ go̱l, Tuesday yɛ go̱l, Wednesday yɛ go̱l, Thursday yɛ go̱l, Friday yɛ go̱l. Na kuɛn kɛ nɔ ni̱n. Ni̱n diaal cikɛ Sunday. Min bɛc kɛ Gat Macar ni̱n diaal kä jɛ kɛ Sunday. Tell you honestly. Min lo̱k nɛ Gat Macar, Mister Cuɔl, ɛ ɣöö ni̱n diaal kä jɛ kɛ Sunday. Ni̱n diaal kä jɛ kɛ ni̱n Kuɔth. Jɛ lo̱k nɛ Gat Macar nɔ kärɔadɛ. Cäŋ ko̱r ɛ cäŋ Kuɔth. Cäŋ Kuɔth ɛ cäŋ ko̱r. Cäŋ mi̱eth ɛ cäŋ ko̱r. Cäŋ ruac ɛ cäŋ ko̱r. Cäŋ ci kual kɛ raan ɛ cäŋ Kuɔth. Cäŋ ci raan dhɔm kɛ jɛ ɛ cäŋ Kuɔth. Ya kä ŋuan ɛ cak lɔr cäŋ Kuɔth. Cäŋ Kuɔth ɛ cäŋ Kuɔth. Sunday ɛ Sunday. Kä Monday ɛ Monday. Jɛ lo̱k nɛ yɛn nɔ kärɔa. Kärɛ kɔ pen gup than a bä kä Gat Macar mɛ kɛn a pen ko̱r ŋu ca ko̱r. Yes. But so resource ni cikɛ nan. Gua̱n a thia̱k resource ni mi dan resource da pɛn cikɛ nan. Ca bɛl ɛ Gat Macar. Kɔn go̱o̱ny ni ram mi jiö ja̱ŋ ni nɛ ja̱ŋ bi nyieny kɛ ji̱, that's it. For now. But for the future lɔr bi Gat Macar ben bi ŋa ben thil a ŋu thin nini. Yɛn cäŋ bi na ruac ɛmɔ bi nuɔrɛ bikɛ nyuurɔ bi raan rɔ kuën yɛmɔ. Bia jɛ cia ran cia kɔn ta̱a̱m lɔr, cia ran kɔn kuëth lɔr, cia ran cia kä lɔr, cia ran cia ŋap lɔr, cia ran cia nä lɔr. Lakin ran tɛkɛ duundɛ mi cɛ la̱t tɛkɛ cuɔ̱ŋdɛ. Ni ran tɛkɛ duundɛ mi lät rin ran ɛ human being tɛ mi lät rin. Ɛn ran tɛkɛ duundɛ mi lät rin. Kɛn ciek tɛ kɔn kä nyal tɛ contribution. Ci ciek mɛ dap ciɛ dee cɔl nyal kä ci nyal ciɛ dee cɔl ciek. Nyamɛ kɛ dap. Ciek ba cɔl ciek ko cɛ dap kɛ ciek ba cɔl ciek ko ca kuɛn. Tɛkɛ cɔw tɛ ciek ni mi nyuur a thin ca mot mi dan mi cɔl ciek. Ɛ ram mi ca mot dɛ ca thop. Liɛŋ jɛ gɔaa yɛn nuɔrɛ ciek puɔ̱nydɛ ciek. Ɛ nyam mi ca mot dɛ ca thop. Kä ti ka nun ɛ wal. Mi cɔal i̱ ciek. Yes, ŋa̱c jɛn bi lar nu ba thilɛ ŋu cɛ jɛn bi lo̱c ni jɛ. Ciek in cɔal i̱ ciek mi datdɛ ciek mi ca mot dɛ thop. Ciek mi cɔal i̱ ciek ɛ ciek mi ca mot dɛ thop. Ca lat ci na nyuur ca mot dɛ ca thop ca ŋu lɛl ca bar mot dɛ mi ca la ciek. Nyal mi ŋot ɛ ŋu lɛl ni jɛ ba wä kɛ. Te pan cɔal kɛ nyal i̱ ciek cɔal kɛ ciek i̱ ciek bap kɛn ŋɔa diaal. But ciek nyin thuɔ̱kdɛ. Door is open, yes, cuɔl. Cuɔl, door is open in tadi mɛ. Then now you tell me chakaf. Yes, it's a good answer kä ji̱. But you are an intellectual person. Ji̱n ram mi gɔaa ji̱ dhɔr. Ji̱ ram ti kɛ tell ni ji̱ ram mi gɔaa ma ŋäci jɛ. Ram mi cɛ rɔ jɔl kɛ lia̱a̱ kan naŋ duel wä ram mi dee wä ca luä. Just I give example. Cuɔl. Raan mi cɛ rɔ jɔl kɛ lia̱a̱. Ca yio̱w kulɛ no̱o̱ŋ yio̱w ti yio̱w ti jɛ kuan aŋ guil wal kä cɛ rɔ jɔl kɛ lia̱a̱ raan. Dee wä ram mɔ ca luäk. Kɛ raan luäk kɛ jɛ ɛ kään li̱w. Raa luäk jɛ li̱w. Kä raa luäk jɛ kään li̱w. That's my question to you, Cuɔl. Wä nyuur kärɔa question yɛ thi̱i̱n ji̱ mɛ as a gat Nuɔrä. Wä nyuur kärɔa. Jɛn kulɛ na i̱ ɣöö tɛɛr ɛ ko̱r ciɛ ram mi tekɛ kua. I mean it. A ɣöö tɛɛr ko̱r ciɛ ram te yio̱w. A ɣöö tɛɛr ko̱r ciɛ ram te duel wal mi bɛ na naŋ thi̱n. A ɣöö tɛɛr ko̱r ciɛ ɣöö mi wa raan bä riɛn kä thil ɣɔw duel wal. Ja̱ŋ tɛɛr ko̱r kɛ ja̱ŋ kiɛn kɛn wa ku duel wal cäŋ ëëdan. Nɛ duun jiɛp ni ŋun jiɛn dhieec, ŋun jiɛn rɛw, ŋun jiɛn diɔ̱k, ŋun jiɛn dhieec cieŋ kɛn kɔn den. Lakin kɛ ɣöö nhan dhɔran jiɛn tɛ̈r ni ko̱r nɔ. Ko̱r ɛmɛ tɛɛr Nuɔrä kɛ pua̱nykiɛn. So min dee lar yɛn. Ci na rɔ bi bel ɛn ta̱t dimɛ. Cuɔl. Bel ta̱t dimɛ kä bɛ wɛrɛ ɛ ko̱r ɛ wä pɛn kä ji̱n bɛ riŋ ni thi̱n. Cɛ nyɛn ca rɔ bi bel ta̱t mi thil ram bɛl. Ni gat mɔ ca rɔ bel ta̱t ŋun gua̱a̱m ba bɛl jɛ. Mi wa kɛ kui̱n ɛ cäŋ kɛl ɛn dueer tha̱a̱ŋ kun bikɛ wi̱i̱. Mi wa kui̱n yɛn dueer kɔn ni ci tuɔɔk kä kɔn Nuɔɔrä wanɛ wä bel cäŋ kɛl canɛ ku nyuur banɛ kɛ kup kuɛn ɛn dueer. Ba wä yɛn ji̱ ay ɣöö cia mɛ lɛl, cia mɛ lɛl, cia mɛ lɛl, cia ba bi kui̱n yɛ kɛ i̱ bi dɛn ni kɛ tafasil tha̱a̱ŋ kun ŋuan bikɛ feel sorry. Tha̱a̱ŋ kun ŋuan bi feel sorry. Kä ti̱ti̱ mi dan tekɛ thi̱n ba jiök tekɛ thi̱n mi dan dɔ̱ny ni kɛ piny. Raan gua̱a̱m mi kiri wä thi̱n. Nɛ ji̱ dapa mi thi̱n kuɔn South Sudan ci kɔ ci wulɛ kum America ba kum South Sudan ŋi̱i̱c jiäkɛ ŋi̱i̱c tin kɔ thi̱n ni jiäkɛ nɔ kui̱kɛ. Jɛ ji̱ ŋa̱r mi duɔ̱n ti̱i̱t nɔŋ ji̱ America mi ŋa̱r mi duɔ̱n ti̱i̱t. Ŋu ma ŋäc an Junub Sudan cäŋ ji̱ rap pa̱ny kum ma ruac kɛ kui̱ Bar Gadhal ni Bar Gadhal kui̱ yɛ. Te nyuku ni ŋäc yi US cäŋ ji̱ rap pa̱ny ku ruac kɛ kui̱ lɔk nɛ lɔk kui̱ rɛydɛ. Nɛ rɛy bin tiɛw lɛ cäŋ ku ruac kui̱dɛ. Nɛ dɔk puɔ̱nydɛ dɔ̱ŋ pay wuthin kɛ mi yi ku la ran mi la jiec. Ni wur kuɛn yi rap pa̱ny kuɛn lɛ thiec cuɔl rɛ pa̱ny mɛr kɛ kuɛn mɛ ti̱ti̱ cikɛ dee kuɛn. Cuɔl cɛ tekɛ US. Cuɔl cɛ tekɛ Juba, cuɔl tekɛ US. Just leave it that way. Cɛ go̱r bɛ expose, is fine. Min dee lar yɛ wä ji̱ raan la cäri kɛ gua̱n cu la ca ni thuk duëël cu la ca ni ram maar kɔ ni ni ŋuan pa la naŋ kɛ riɛk kɛ wä riɛk mi dhol yɛn mi dhol dhɔr yɛn. Ba na ku lɛlɛ kɛn kɛ wä ɛ dhol ciɛn ni wä cɛ nyɛn. Riɛk ciɛ dee depend kɛ wä dhol ciɛn dun nɔ kä riɛk ciɛ dee depend kɛ wä nɛ riɛk politician kä wä nuɔra. Ciɛ dee depend kɛ wä ciɛn dun nɔ. Ciɛ ŋä riɛk cäŋ dämaar dieth kɛn cä dee depend kɛ wä mi dämaar dee depend kɛ wä nɛ ma lär kɛ jɛ jiɛk na kɛ cäŋ jɛ jiɛk dee depend. Nuɔr riɛk dee depend ɛn raan ma ma nuɔr. Nuɔr dee depend. Riɛk dee depend ram ma nuɔr. Dee depend ɛ nuɔr. Ɛn ɛ nuɔr dee riɛk depend. Ciɛ wä ca wä bikä dɔk. Ciɛ wä ca wä bikä jɛgɛy. Ciɛ wä ca wä bikä lee. Ca wä bikä bul. Kä ca wä bikä ŋa̱t dee riɛk depend. No, riɛk dee depend ɛ nuɔr. Ɛn bi̱i̱ ni cäŋ ɛ nuɔr bä ni kɛ dee riɛk depend. Ko ka nuɔr ɛ riɛk. So cɛ personal kä kɔn. Ya ci la wur ci gua wuni cɛ cuk, but cɛ personal kä kɔn. Jɛn dee kuɛn yin a Mister Cuɔl, cɛ personal kä kɔn. Ci wun ŋän kä wun a bi jiɔ ŋän ŋa kɛ bi jiɔ ji̱n ŋa. Cɛ jɛn cɛ jɛn wa thin. Ba luɔy ni ji̱ kɛ ɣöö gɔri ma kiri liŋ. Kä la di ma kiri liŋ, jɛn muɔy, jɛn luɔy ni ji̱ kɛ jɛ. Cɛ luɔy ni ji̱ kɛ wun ni ɣä, ba ni lat kɔn ji̱, lap kam dan kɔn ji̱. To me, Cuɔl ŋa̱c jɛ ya ciɛ ŋa̱c Cuɔl, family ri ŋa̱c jɛ. To me, cɛ bi jiɔni ni, you are nothing, kä cɛ bi jiɔni ni you are something. Bi jiɔni ji̱ to me, kam nan tɛkɛ gap. Jɛn dee lar ji̱ nɔ. Jɛn dee lar ji̱ nɔ. Cɛ dee jiɔni ŋän, nɛ ji̱n, kam nan wun ji̱ nanɛ. Jɛn dee lar ji̱. Cɛ bi lar ji̱ ŋuan kam nan wun ji̱ nanɛ. Kam nan kun ji̱ nanɛ, cam thiee, cikɛ cɛ luk kɔn dee ti ŋuan dee kuën ji̱ kɛ di lat wun nɛ, tɛmɛ nɛ, ko kɔn dial kɔn wun bɛc kɔn, kɔn dial kɔn ŋa̱c ni ŋua. Kɔn dial kɔn ŋa̱c ni everything. A ji̱n mi ci kalas ci tekä guäth mɛ nɛ kalas ci ŋua dial ŋa̱c ci ŋua kɛ gua̱n ti thin. According to knowledge. Ci ŋa ram tekä America mɛ cɛ dee wä ŋa̱c Africa. Thi, how is it Africa? How is it Africa? Nɛ kawai, kawai. Nɛ yɛ kä map. Bɛ jɔ lakin how is life in Africa? Bɛ thi kɛ jɛ ko kär wä thin. So cɛ bi ku liŋ jɛ Africa mi cɛ liŋ Africa cɛ kuɛn bɔw ni kala cɛ Africa cɛ ŋa̱c, no. Cɛ bi kuɛn ni jɛ ni cɛ nuɔrɛ cɛ kɛ liŋ kala cɛ nuɔrɛ cɛ ŋa̱c kä ni cɛ nuɔrɛ kui̱ jɛ, no. Raan la gɔaa nɔ ŋi̱i̱c ni ŋɔa tini kɛ knowledge. Kuoth ji̱ käm ɛ wisdom. Cu käm ni kɔn ci nyɔŋ bɛ ikä vat tiöt bɛ ilath kɔn ca wä mi ca raan da kɛ kä mi ca dämaar kɛ bɛ iku lath, no. Jɛ la jiɔ naŋ in ca cäŋ ca kueth ŋän dɛŋ cuɔ la gak yɛn nuɔrä. Cäŋ cia raan jiɛ kueth ŋä ma nuɔr bä cuɔ la gak. Kui̱ kä wun nɛ ram mɛ kui̱ ŋä cäŋ kueth ŋä cäŋ ŋä in ŋä. Cäŋ ŋä in my personality. Yeah, di puɔ̱ny nɛn, but my personality deri kui̱, but di puɔ̱ny nɛn. But my personality ciɛ dee ŋa̱c. But puɔ̱ny nɛn ri ŋa̱c. Di puɔ̱ny nɛn jɛ nɛn tɔak nɔ. But personality kɛn car cikɛ dee ŋa̱c min car ŋän kɛ min yɛn thin kɛ plan nɛ kä kɛ ti go̱r but cikɛ dee ŋa̱c. Kua mɛ mɛn, I will never tell you my plan. I will never put my plan down bi yɔŋ bä mɛ lɛ rum lɛ mɔ, no. It's me. Kɛ plan nɛ kä ŋän ti bä lɛl ŋän kɛ nyin kä kɛ personal. Lakin mi la kɛ an di na ju banɛ mɛ lɛl den lo den mɛ lɛl den mɛ kueŋ lat. Mi lo na dial tɛkɛ mi lo na dial kɛ personal. Ni bɛ kɛ kɔn canɛ personal canɛ kɛ dääk kɛnɛ du nath. Ɛ jiɛn ɛ personal ɛ duundu kä du na dial ɛ duundu. Than la ka̱k la ka̱k ti ci kɛ a yurɛ pɛ ka̱k than a duundiɛn a iwɔ ciɛ duŋ ran. A iwɔ ɛ mɛ movement mɛ manɛ South Sudan cɛ mi ca bɛ naŋ wuri ala wuyɛt ni ɛn gar mɛ carɛ pɛn cɛ nyɛn rɔn jɛ. A raan ci la carɛ jɛ ci la kui̱ cäŋ ci gɔ̱a̱rɛ ci wun ni kɛ nyɛn jiɔ jɛ wisdom ɛmɛ dieth kɛ ji̱. Ka dɔɔr ɛmɛ dieth kɛ ji̱. Dɔɔr ciɛ wä ca jek kɛ wä ci dit dɔɔr ɛmɛ dieth kɛ ji̱. Kä ŋäc ŋɔanɛ ɛmɛ dieth kɛ ji̱. Ciɛ wä ca canɛ bi̱i̱ni kueŋ kɔn diaal canɛ ku pɛl no. Ciɛ wä canɛ rɔ kɔkɔn canɛ ku gɔw no ciɛ jɛn. So jiɛn dee la yɛn i̱ diaal wun nɛ na diaal cikɛ päär kä na diaal cikɛ kɛl. Ciɛ ŋä dee pany cay dee nyɔn i̱ diaal ti a gui̱ti i̱ leny i̱ yɛn no. Tɛn i̱ leny ŋä kɛn kɛ ruac, tɛn i̱ leny ŋä kɛn kɛ wisdom, tɛn i̱ leny ŋä kɛn kɛ how to solve the problem, tɛn i̱ leny ŋä kɛn kɛ wun nɛ kɛ judgment, tɛn i̱ leny ŋä kɛn ti kä guic ŋä kɛn. Bi raan ni judge kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ. Tɛn i̱ ŋuan leny ŋä kɛn ni kɛ gɔ̱a̱r. Tɛn i̱ leny ŋä kɛn kɛ ni kɛ ŋäc ŋuan ni kɛ wä dee discover tɛn i̱ leny ŋä kɛn. Tɛn i̱ leny ŋä kɛ ŋuan di nyin ŋuan cɛ dee wä ŋä leny na no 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 cɛ na leny. Tɛ wun leny ŋä ruac kɛn kä tɛ män leny ŋä ruac kɛn. Leny kɛn puɔ̱ny ni ŋän dɛŋ kɛ ruac kɛn kä leny ŋä kɛn kɛ ŋäc kɛ lat dɛn duɔ̱ɔ̱r tekɛ thi̱n. But ka go̱r kɛn bikɛ bä raar. Cɛ ku bä raar. Thimɛ leny ɛn kɛ. Raan ci la bä wun mɛ dɛŋ dɔŋ leny ɛn a dɛŋ ɛ jɛn thiram leny. Mɛ wi̱i̱ ben ɛ wun ɛ thiram leny jɛ lar yɛ gɔaa. Thiram leny. Lakin cu duun a cu inaŋ a duundu. Duun nath ɛ duun nath dääk ni nyin nath. Ji̱n cu ram mi ca mi nyin nath bi wee kɛ nyin kä kɛ nyin kä. Ram la cua cieŋ nuɔk ram mi dar. Ram la jɛ duun ram kä bɛ wee duundä bɛ mɛ kä bɛ duundä bɛ mɛ kä bɛ duundä ram ɛ dar. Dhɔran ɛ wal ɛ cam jiɛc kä bɛ duun ram ɛ duundä kä kä ay wee bä kä bɛ duundä tɛ kɔn ma ni kɔn dee kɔn thi wi̱c. Ɛn mɔ duun an ɛ way ami. Ɛn wä ay wee mi ciɛ duun an ay wee duun a dial. Yes ɛ gatdan ni ciɛ puɔm ba dee duun a dial. Yes, ɛ gatdan ni ciɛ puɔm, but ɛ duun a dial. Ɛ duun a dial nan, ciɛ duun ram kɛl. Ciɛ ni wä käp kɔn, ay wä dan, no, ciɛ ay wä dan, ay wä duun a dial. Duun dan ɛ way ami, ɛ jɛn duun nuɔrä pany, mi ŋa̱ŋ rɛ nuɔrä mɔmɔ gat nuɔrä, ɛ jɛn way ami, jɛn duun dan. Yes, thɛr ran bä lar dɔŋ way ami duundä. Ji̱n gat nuɔrä lɔ ji̱ dɔŋ way ami duundu. Ɛ duundu kɛ wä gatdun te thi̱n, ɛ dämuɔn te thi̱n, ɛ gat wulän te thi̱n, ɛ gat wä te thi̱n, ɛ way amɛ cieŋdun. Gaŋɛ ni cieŋ. Ɛ ŋuan nuɔrä, di dɔŋ kɛ wä gatdu, di wä gatdä. Di wun wä lɔ dɔŋ gat mɔ gatdä. Nyamɔ te kɛ way amɔ nyaadä. Nyamɔ te kɛ way amɔ nyaadä. Gat dhɔl te kɛ way amɔ gatdä. Ciek te kɛ way amɔ ciekä. Ci nyamɔ te kɛ gua̱a̱r, wut te kɛ way amɔ gua̱a̱r. Wut te kɛ way amɔ cɔw. Di lɔ ju dɔŋ ji̱n ciek bä, wut te kɛ way amɔ cɔwdä. Kɛ wä di ɛ nuɔr. Di lɔ ju dɔŋ kɛ wä duundu. Lakin mi nan mi cual ɛ di ay wä ciɛ duun a dial. Ay wä duun ma manɛ gaat nuɔr, ma manɛ gaat Junub dial ciɛ duun nuɔr kärɔ̱diɛn. Ciɛ dämär kapɛ yɛn ɛ duŋ ciɛ nyɛ ŋut nyono. Lakin mɛ akɛ ɣɔ bi thok duël kɛɛl kɛ ɣöö ca wä leader a kɔn ni tɛ thok duël bi rɔɔdɛ wä naŋ ɛ duundiɛn nɔ ciɛ duundun. Cäŋ nɛ lak kiɛ duundiɛn ka wärɛ duundiɛn kɛn nɛ thiŋ ɛ duundiɛn cäŋ nɛ dɔk kiɛ duundiɛn kɛn nɛ ji̱ bi tɛ yɛ duundiɛn. In general kä cäŋ nɛ lɔw kiɛ duundiɛn. Ɛ duun a dial a iwɔ. Ni tɛ a tɛ a iwɔ. Opposition. Ɛn raan opposition. So jiɛn dɛ. Kɛ li kɔl a kap jɛ wi̱i̱dun bia kap bia luaŋ ni piny. Kä organization ni jɛn bia kap bia luaŋ ni piny. But nuɔɔr wa ya mi nan a jɛn wundun bi ɛ gaŋ gaŋ muɔɔr kun kä gaŋ guur kun. Bi mal kuɔth bɛ tɛ kɛl ban lɛ jiɛ.